Yani sesimiz kısılırsa, çünkü mesela öksürüyoruz bir süre sonra sesimiz kısılıyor. Ses kısıklığı varsa bronşit olduk mu demek? Hepsi birbirine karıştı. Güzel, tamam. Niye anlayalım ki? Bilmek güçtür. Ya. Ki ne yapıyor? Tuttum ama. Yavaş düştü çünkü. Öksürüğün nereden geldiğini anlamanıza gerek yok. Var. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Ne güzel yer burası. Çok güzel yere geldik. Allah öyle. Güzel yere geldik ama bizim öksürük, tıksırık mevsimi bitmedi. Öksürmeye devam. Öksürmeye devam. Şimdi bu öksürük ama bayağı böyle köhö köhö öksürük 10 gün sürdü, 2 hafta sürdü. Hala öksürmeye devam ediliyor. Biz şimdi hala antibiyotik almayacak mıyız? Şimdi bu kış döneminde böyle bir virüs var ortada anlaşılan. Tabii bu virüsün daha önce de konuşmuştuk. Covid mi yoksa işte influenza mı yoksa işte herhangi bir grip virüsü mü olduğunu anlamamız test yaptırmadan mümkün değil. Aslında gerek de yok. Ama sık görülen bir şey var ortada. Uzun süren bir öksürük görülüyor birçok insanda. Alarm bulgularınız yoksa tabii ki antibiyotik almanıza gerek yok. Evet, uzun sürdüğü zaman gerçekten yorucu oluyor, yıpratıcı oluyor. Tabii ki hani bir şey alsam da geçse, antibiyotik alsam geçer mi, kesin geçer falan gibi düşüncelere kapılabiliyoruz. Ama alarm bulguları yoksa gerçekten inanın bana antibiyotiğe ihtiyacınız yok. Antibiyotik alsanız da zaten o işe yaramıyor. Ya bu kişiden kişiye tabii ki değişir. Bazen 3 gün 5 gün öksürürsünüz, kurtulursunuz. Hatta her hasta olduğunuzda yani o aynı kişide de değişir. Bir dahaki sefere 10 gün sürer, başka bir zaman 2 hafta sürer. Bunun ne kadar süreceğini bilmek çok mümkün değil. Ama herhangi bir ilaçtan ya da antibiyotikten medet ummak yerine aslında yapmamız gereken şey sabır gösterip geçmesini beklemek. Evet. Alarm bulgularınız varsa ki yani videolarımızı yaptık, onlara bakarsınız alarm bulguları ile ilgili. Alarm bulgularınız varsa, giderek kötüye giden bir durum varsa, nefes darlığı başlamışsa, işte halsizlik, yorgunluk giderek artan bir durumdaysa tabii ki doktora gidin. Ama bu alarm bulgularınız yoksa sadece ara ara öksürük geliyor gidiyor ya da nöbetler halinde geliyor sonra ortadan kayboluyor. İşte genelde gece kötü olur, geceleri kötü oluyor ama ateşiniz yok, nefes darlığınız yok, işte yemeniz içmeniz normal, hatta günlük yaşamınıza devam edebiliyorsunuz bir şekilde zor da olsa. Halsizlik geliyor gidiyor falan. Sadece bunlarsa eğer ve öksürmeye devam ediyorsanız ne yazık ki yapılacak çok fazla bir şey yok. Herhangi bir ilaç da tedavi edebilecek durumda değil. Peki hocam şöyle bir kaygı da var zannediyorum. Yani ben çok öksürdüm, bu göğsüme indi, bütün göğsüm köpürdü, orada böyle büyük şeyler oluyor gibi bir his geliyor. İner mi, göğsümüze iniyor mu bu hastalık? Bunun en basit cevabı şu: göğsünüze inecekse iner. Emin olun. Yani alacağınız işte ilaç, içeceğiniz bitki çayı ya da herhangi bir şey onun göğüse inmesini engellemez. Ya da ben işte önlem alayım, önceden grip ilaçları içeyim, işte önceden antibiyotik alayım da göğüse inmesin aslında gerçek değil. Yani göğüse inecekse iner, inmeyecekse ki bu zaten %90-95'tir. Göğüse inmek dediğimizde de neyi kastediyoruz aslında, o önemli. Hani tıbbi olarak göğüse inmek demek, hani akciğer enfeksiyonundan bahsediyorsak eğer, çok ciddi bir tablo zaten. Aşırı öksürük, sürekli bir balgam, nefes darlığı, sürekli bir ateş, aşırı bir halsizlik, hiçbir şey yapamayacak duruma gelmeye, yiyememek, içememek, günlük yaşama devam ettirmez. Zaten gerçek anlamda göğüse inmek dediğimiz şey. Aslında çoğu insanın yaşadığı göğüse indi hissi. O da neden oluyor? İşte bu hava yollarındaki balgamın, sekresyon dediğimiz balgamın birikmesi o kadar şiddetli bir öksürüğe neden oluyor ki işte göğüsten geliyor. Böyle çok gürültülü geliyor, işte hani anlıyorum ben göğsümden geliyor o öksürük diyorsunuz ama o aslında bu üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz ve hep anlattığım virüsler nedeniyle olan %90-95 üst solunum yolu enfeksiyonunun devamı olan bir şey aslında. Bu bütün solunum yolları birbirine bağlı olduğu için sinüslerimizle, burnumuzla, boğazımızla ve hatta işte buradaki larynx ses tellerimizle
en üst kısımdaki akciğere giden hava yolları hepsi beraber iltihaplanıyorlar. Yani sesimiz kısılırsa, çünkü mesela öksürüyoruz bir süre sonra sesimiz kısılıyor. Bu ses kısıklığı varsa oralarda iltihap oldu, bronşit olduk mu demek? Hepsi birbirine karıştı. Güzel, tamam. Şimdi bronşit, larenjit, farenjit, 3 kardeş. bunların hepsi birbirine karışıyor. Aslında bunların toplamının genel adı üst solunum yolu enfeksiyonu. Şimdi bunların hepsinin toplamı aslında aynı şey ve üst solunum yolu enfeksiyonu. Üst solunum yolları dediğimiz şeyin hepsi birbirine bağlı. Ama bazen bu enfeksiyon, bu iltihaplanma laringste, yani ses tellerimizin olduğu yerde daha fazla olursa bu larenjit denilen şey ve ses kısıklığıyla kendini gösterir. Ama larenjit demek aslında hani biraz daha üst kısmı, sinüslerimiz, burnumuz hiç enfekte olmuyor, hiç iltihaplanmıyor demek değil. Aslında hepsi birbirine bağlı. Ama eğer işte farenks dediğimiz bu ağzımızın hemen arka tarafı, boğazımızda orta kısımda olursa buna farenjit deniyor. İşte sinüslerimizde olursa daha çok, işte bu da neyle? Sinüs çevresinde, göz çevresinde ağrı ile kendini gösterir. Geniz akıntısıyla kendini gösterir. Burun tıkanıklığı olur sürekli. Başlangıçta biraz ateş olur. O zaman sinüzit diyoruz ama aslında bu bölgenin tamamı birlikte iltihaplanıyor ve enfeksiyon oluyor. Hastalık nerede daha fazla kendini gösteriyorsa aslında tanı olarak biz onu söylüyoruz hastaya. Yani ses kısıklığı varsa larenjitsin diyoruz. Ya da işte boğaz ağrısı daha çoksa farenjitsin diyoruz. Ya da işte sinüsler tıkalıysa sinüzitsin diyoruz ama bunun aslında hepsi üst solunum yolu enfeksiyonu. Şimdi bronşitte şöyle bir durum oluyor. Geçmişten beri aslında bronşit hep akciğer hastalığı gibi anlaşılır. Çok ciddi bir akciğer hastalığı. İşte çocukluğumda bronşit geçirmişim. O yüzden ben ağır geçiriyorum falan gibi. Geçmişten gelen bir isimlendirme yanlışlığı var aslında. Orada daha çok kastedilen pnömoni, zatürre dediğimiz ciddi anlamda akciğer enfeksiyonu. Hani çocukluk çağında geçirilir, ağır geçer vesaire. Burada bahsettiğimiz bronşit evet uzun süren öksürükle giden ama işte ilk 3-4 günden sonra ateşin olmadığı, giderek kötüleşen bir durumun olmadığı, aşırı halsizlik, aşırı yorgunluğun olmadığı, günlük yaşamımıza devam edebildiğimiz ama sadece öksürüğün uzadığı bir durum. Yani burada aslında bronşit dediğimiz şey bu ses tellerinden aşağıdaki bronşlar dediğimiz hava yollarının virüsler tarafından iltihaplandırılması ve oranın virüsler tarafından enfekte edilmesiyle oluyor. Bronşit 2 haftaya, hatta bazen 3 haftaya, hatta daha uzun sürelere kadar öksürüğe neden olabiliyor, 6-8 haftaya kadar. Ama kötüye giden bir durum yoksa yine kendi kendine geçer. Ama biz biliyoruz ki alarm bulgusu olarak 3 haftadan uzun süredir öksürük varsa tabii ki bunu bir kontrol ettirmek lazım. Ama bronşitinde ne olduğunu bilelim. Alarm bulgularınız yoksa 2 haftada, genelde en fazla 3 haftada yavaş yavaş öksürük ortadan kaybolacaktır. Hani bronşit denilince korkmayın, yani kısacası aslında bronşit de bir viral hastalık ve çoğu zaman kendi kendine geçer. Pnömoni, zatürre o ciddi anlamda bir akciğer enfeksiyonu ve antibiyotik gerektiren bir durum zaten. Hocam şimdi diyorsunuz ki genel olarak göğüsten gelmiyor öksürük diyorsunuz ama biz öyle hissediyoruz. Nasıl anlayacağız biz bu öksürük göğüsten mi geliyor, boğazdan mı geliyor, nereden geliyor, nasıl ayırt edebiliriz? Anlamayın. Anlayacağız. Ya alarm bulgularını bilmek önemli gerçekten. Alarm bulguları yoksa evet öksürüğün göğüsten mi geldiğini, boğazdan mı geldiğini, yoksa geniz akıntısından dolayı mı olduğunu anlamak çok kolay olmayabilir. Yani nereden geldiğini anlamak biraz zor. Şimdi göğüsten mi geliyor, boğazdan mı kaynaklanıyor, yoksa sinüslerden, geniz akıntısından mı kaynaklanıyor? Hissetmek, anlamak zor. Hisler bizi yanıltabilir. Ama işte tam burada gene bütün o üst solunum yolunun tek parça ve birbirine bağlı olmasından bahsedeceğim. Şimdi aslında uzayan öksürükte hem sinüsler iltihaplandığı için oradan bir geniz akıntısı boğazdan arkaya doğru, aşağı doğru inip boğazımızı tahriş ediyor, irite ediyor ve orada bir öksürük başlatıyor. Hem farenjit olduğumuz için boğazımızdaki o gıcıklanma hissi, oradaki iltihaplanma boğazı tahriş ediyor ve öksürük başlatıyor. Hem de bu
solunum yolunun başındaki bronşlar, hava yolları da iltihaplandığı için orada da bir miktar sekresyon, bir miktar balgam, çok küçük miktarlarda ama oluştuğu için o da dışarıya atılmaya çalışılıyor. Aslında öksürük bunların hepsinin kombinasyonu, hepsinin birleşimi. Bazen evet bronşlar daha fazla iltihaplandığı zaman bronşit olmuşsunuzdur ve o öksürüğün çoğu buradan geliyordur. Ama bazen de aslında asıl neden sinüzittir ve geniz akıntısı çok fazladır. O geniz akıntısı sizin daha çok öksürmenize neden oluyordur. Ama aslında gerçek şu, öksürük bunların hepsinin bir araya gelmesinden ve hepsinden kaynaklı oluyor. Daha çok bronşlardan geliyorsa biz onu göğüsten geliyor gibi hissederiz. İşte bir miktar balgam da çıkar onunla beraber ama çok belirgin bir miktar da değildir. Ama daha çok sinüslerden geliyorsa o geniz akıntısını aşağıya doğru boğazımızdan arkaya doğru akan bir şey olarak hissedebiliriz. Ama bazen de geniz akıntısı olmasına rağmen hissetmeden de o geniz akıntısı olmaya devam eder. Bazen de sadece işte boğazımızda farenjit olduğumuz için, buradaki dokular iltihaplandığı için, tonsiller iltihaplandığı için onlar da öksürüğü tetiklerler. Yani o yüzden diyorum nereden geldiğini anlamanın çok da bir önemi yok. Önemli olan alarm bulgularının olup olmaması. Alarm bulguları varsa, giderek kötüye gidiyorsa, ateş 3 gün 4 gün sürdü geçmedi, 5. günden sonra hala devam ediyorsa, aşırı halsizlik devam ediyorsa, nefes darlığı başladıysa alarm bulguları videolarımızı tekrar izleyin. Bunlar var mı yok mu? Önemli olan bu. Yoksa öksürük göğsümden mi geliyor, gelmiyor mu? İşte göğsüme indi mi, inmedi mi soruları aslında çok da bize yardımcı olmuyor. Bilmem anlatabildim mi? Peki ses çok kötü kısılıyor bazen hocam, böyle hani hem boğazında bir yanma oluyor, hemen hemen hiç ses çıkaramıyorsun, böyle bir hırıltı, yani bu şimdi normal mi Allah aşkına? Ya ses kısıklığı tabii ki çok kötü algılanan bir şey. Özellikle de hani ciddi anlamda enfeksiyon var kaygısı yaratan bir şey. İşte hemen antibiyotik almak gerekiyor gibi ya da hemen tedavi gerekiyor gibi düşünülen bir şey ama sakin olun. Aslında tam tersine ses kısıklığı çoğunlukla virüs olduğunu gösteren bir şey. Yani bakteri olmadığını, antibiyotik ihtiyacınızın olmadığını ve %90-95 ihtimalle kendi kendine geçeceğini gösteren bir şey. Ses kısıklığı evet korkutucu oluyor. Sesi kullanamamak da zaten insanları çok kötü hissettiren bir şey. Ama yavaş yavaş geçecektir. Bu bazen 3 günde olabilir, 5 günde olabilir. Bazen de 1 hafta, 2 hafta, 20 gün sürebilir. Sabretmek lazım. Alarm bulguları yoksa eğer hemen doktora gitmeye gerek yok. Alarm bulguları varsa tabii ki doktora gidilmesi gerekir. Peki hocam, ses kısıklığı ile ilgili ciddi bir hastalık belirtisi olduğunu gösteren alarm bulguları neler? Evet, çok doğru. Doğru sorular. Bana bunlarla gelin. Evet, ses kısıklığı ne zaman alarm bulgusudur? Öksürük gibi düşünebiliriz. 3 haftadan uzun süren ses kısıklığı mutlaka araştırılması gereken bir durum. Özellikle de işte ileri yaşlarda 35, 40, 45 yaşlarından ileride özellikle uzun süredir sigara içenlerde ve giderek kötüye giden bir ses kısıklığından bahsediyorsak, şimdi benim az önce bahsettiğim ses kısıklığı işte griple, nezleyle, boğaz ağrısıyla, öksürükle beraber gelen ve genelde işte kısa bir süre içerisinde de 1 hafta, 2 hafta içerisinde de kendi kendine iyileşen bir durum. Ama giderek kötüye giden bir ses kısıklığı varsa işte bu alarm bulgusudur. Mutlaka kontrol edilmesi, bakılması gerekir. Akciğerle ilgili bir sorun olabilir, tiroidlerle ilgili bir sorun olabilir, ses telleriyle ilgili bir sorun olabilir. Yani 3 haftadan uzun süren ses kısıklığı bir alarm bulgusu. Bununla beraber kronik ve sürekli bir öksürük, kötüye giden bir öksürük, kilo kaybı gibi durumlar varsa bunlar da ses kısıklığı ile ilgili alarm bulguları. Peki hocam, şimdi diyelim ki 3 hafta sürdü. Dedik ki ya, bizim hoca demiştik 3 haftadan uzun sürerse gidin. Doktora gittik. Şimdi doktor bize dese ki ilk hafta gelseydiniz böyle olmayacaktı, çok ilerlemiş falan gibi şeyler söylerse kapınıza dayanalım mı? Şimdi yani hep benim söylediğim %90-95 var. Bunu özellikle vurguluyorum. Tabii ki
her zaman %100 ben doğruyum, her zaman %100 geçer gider diyemeyiz. Öyle bir şey yok. Bu gerçek değil. Ya da hani tersinden söyleyeyim, bunu içersen ertesi gün bıçak gibisin, bunu alırsan hiçbir şeyin kalmaz da doğru değil. %100 geçer de doğru değil. Ben en sık görülen, %90-95 sıklıkta görülen durumlardan bahsediyorum. Ama alarm bulgularını bir taraftan söylüyorum ve alarm bulguları varsa 3 haftada beklemeyin. 1 haftada beklemeyin. Alarm bulguları varsa gidin, baktırın diyorum. Zaten tavsiye ettiğim şey bu. Benim söylediğim %90-95. Siz her doktora gittiğinizde gerçekten çok ciddi bu alarm bulgularınız da yoksa doktorun da söylediği büyük ihtimalle ne diyeyim sizi kafalamak içindir yani. Hani gelmeseydin, gelmemişsin de çok kötü olmuş. Yani 1 hafta 2 hafta öksürürsünüz, gidersiniz. O zaman aslında nasıl ifade etmek lazım bunu bilmiyorum ki. Karşı tarafa bir fırsat vermiş oluyorsunuz yani bunu söylemek için. Hani ya biraz daha sabretseniz geçecek bir şey için işte 4 gün 5 gün bekleyip giderseniz ya da hani öksürük uzadı ama işte alarm bulgularınız yok, ateşiniz yok. Aslında genel olarak iyisiniz. 1 hafta öksürdünüz, gittiniz. Hani o zaman böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Aa bak gelseydin sana şu ilacı verirdik de iyi olurdun ya da gelmediğin için kötü olmuş. Çoğu zaman gerçeği yansıtmaz öyle diyeyim açıkçası ve dürüst olarak bir doktor olarak da. Yani şunun gibi bir şey mi oluyor? Zaten 2-3 gün sonra geçecek. Ben 4-5 gündür, bir haftadır geçmedi. Doktora gittim, bir ilaç verdi. Hemen 2 günde bitirdi mi oluyor? Evet. Öyle zannediyorsunuz yani aslında. Ya hocam ne diyelim ya? Biraz daha sabretseniz o hastalık zaten belki 2 gün 3 gün sonra geçecek. Tam o sırada gidip işte bir doktor şunu verdi bana çok iyi geldi. Ya da bilmem kim hangi çayı önerdi çok iyi geldi. Yani o zaten kendi kendine geçecek olan bir hastalığın tam geçme döneminde aldığınız bir ilaç ya da içtiğiniz bir bitki çayı. O yüzden ki aslında bunu ispatlayan şey şu. Hani birine sorsanız ceviz suyu çok iyi geliyor diyecek. Öbürüne sorsanız zencefil çok iyi geliyor diyecek. Öbürüne sorsanız nane, limon çok iyi geliyor diyecek. Herhalde hani biraz düşününce aslında bu durumu açıklıyor. Zaten geçecek olan bir şeyi o sırada aldığınız bir ilaca, bir bitki çayına ya da bir karışıma mal ediyorsunuz. O geçirdi zannediyorsunuz. Bilmiyorum açık oldu mu? Oldu. Hocam size halk adına çok teşekkür etmek istiyoruz. Allah razı olsun. Çünkü bir şey Eyvallah. söyleyeceğim ya. Hakikaten şimdi bir halktan birisi olarak ne zaman doktora gitsek bilmiyorum ben hiç sizin gibi doktor görmedim hocam. Yani larenjit oymuş, bronşit buymuş, şunu içersen şöyle olur. Yok kardeşim sen zaten eve git güzel dinlen, bol sıvı al, geçecek diyen doktor bilmiyorum. Vardır illaki de biz çok karşılaşmıyoruz. Çok teşekkür ederiz efendim. Ben teşekkür ederim İyi ki efendim. varsınız. Başka videolarda da sizi darlamaya devam edeceğiz. Ben teşekkür ederim. İzlemeye, abone olmaya, beğenmeye, yorum yapmaya devam edin lütfen. Görüşmek üzere.